Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Untuk memudahkan kita punya lesson ini kelas, saya akan bahagikan kepada beberapa parts, kepada beberapa bahagian. Jadi in this lecture, kita mulakan dulu guys dengan the first part. Jadi in this first part, reactions of organic compounds. So apa yang saya akan ajar pada you all, pertama sekali guys, inilah dia. Namanya I'm going to explain to you what is covalent bond cleavage. Apakah itu covalent bond cleavage ataupun pemutusan ikatan covalent. Cleavage ni means pemutusan ataupun pemisahan. To split. Maksudnya bonding, kita nak putuskan bonding. Okay, kelas nanti kita akan tengok. Okay, apakah itu covalent bond cleavage? Okay, di mana kita ada dua sebenarnya. There are two types of covalent bond cleavage. Yang pertama guys, kita ada homolytic cleavage, and second kita akan ada heterolytic cleavage. Ini pun kejap lagi saya akan explain. Okay, apa dimaksudkan dengan homolytic cleavage and what is the meaning of heterolytic cleavage. Okay, seterusnya guys, kita nak tengok apakah perbezaan ni? What are the differences between homolytic cleavage and heterolytic cleavage? Okay, guys, so this is the first part yang saya nak ajar pada you all dulu. When we say reactions, bila kita sebut tentang tindak balas kimia, especially untuk organic compound, kan? Bila kita sebut tentang tindak balas, dia akan melibatkan apa? Dia akan melibatkan dua benda lah yang akan berlaku. Yang pertama, dia akan melibatkan bond breaking ataupun guys covalent bond breaking dan juga bond formation. Nampak tak? So every organic reaction dia akan melibatkan benda ni guys. Dia akan melibatkan pembentukan ikatan dan dia akan melibatkan pemutusan ikatan, especially ikatan covalent. Okay, and bila kita sebut tentang covalent bond yang diputuskan ni kelas, so this covalent bond actually kita katakan dia can be broken into different ways. Ada dua cara untuk this covalent bond terputus ataupun untuk dipisahkan ataupun nak putuskan covalent bond ni guys. Ada dua cara. So what are those two ways? Yang pertama tadi saya dah beritahu kan, kita ada yang pertama homolytic cleavage. Okay, homolytic cleavage, and second adalah heterolytic cleavage. Okay, kita tengok seterusnya apa beza antara homolytic cleavage dan juga heterolytic cleavage kelas. Okay, dia macam ni. Homolytic cleavage berlaku di mana? Okay, guys ingat, homolytic cleavage occurs in a non-polar bond of two atoms of similar electronegativity. So faham So dia berlaku pada ikatan covalent bond yang tidak polar. Kan ingat lagi tak guys? Non-polar bonding macam mana? Apabila dua atom itu adalah electronegativity dia sama kan? Contohnya guys, macam ni. Kita ada chlorine molecule. Kan kita ada chlorine molecule. You guys pun dah belajar ni last semester kan? So this bond here is non-polar. Kan non-polar. Why? Because chlorine, both of these chlorine atoms mempunyai electronegativity yang sama. So apa guys? Maksudnya dia punya perbezaan electronegativity dia zero. Kan? So that's why this bond here is a non-polar bonding ataupun non-polar covalent bond. Okay guys, jadi for the case of non-polar bonds, contohnya macam chlorine ni kan. So bila ikatan ini putus, dia akan putus secara homolytic. Ingat guys homolytic. Okay, apa yang dikatakan homolytic tu kan? Sekejap saya tunjukkan. Okay, sekejap. Ini macam ni. Yang dikatakan homolytic cleavage ni guys, apa dimaksudkan homo kan? You guys ingat perkataan homo means same. Kan lytic ataupun lytic ni daripada perkataan lysis. Macam electrolysis. Kan electrolysis daripada perkataan electricity dan lysis kan? Maksudnya kita to split. Itu maksud lysis. So in this case kalau homolytic sama jugalah. Dia kalau in terms of the perkataan to itself, dia membawa maksud pemutusan ikatan secara equal part. Ataupun kita boleh katakan a single bond breaks symmetrically into two equal part. Okay. You guys pun dah tahu kan, every single bond ataupun every bonding guys, kan dia consist of berapa electrons? Guys, setiap bonding ni terdiri daripada berapa elektron yang dikongsi guys, covalent bond? Come on. Dah belajar last semester ni.
Guys, satu ikatan kovalent terdiri daripada berapa elektron ini? Katalah klorin tadi kan? Ni guys, this bonding here, kan kita tahu covalent bond. Kan? So, ada berapa elektron yang membentuk this covalent bond? 2. Yes, good. 2. Kan? There are 2 electrons here. That's why kita juga boleh lukiskan macam ni kan? Untuk represent covalent bond. Jadi sekarang ni guys, yang dikatakan homolytic cleavage means apabila ikatan ini putus, apa yang berlaku tahu? Apa yang berlaku adalah setiap satu atom kan dikongsi kan satu elektron each kan? Ni. So maksudnya bila putus, this chlorine akan gets 1 electron. So this chlorine akan gets 1 electron. Nampak tak kelas? Itu dikatakan homolytic. Itu dimaksudkan dengan a single bond breaks symmetrically. Symmetrically means setiap atom yang terlibat dalam bonding itu bila putus, masing-masing akan dapat 1 unpaired electron. Dalam case of chlorine ni kan kelas dalam case chlorine ni apa yang berlaku bila ikatan itu putus, so this chlorine atom akan dapat 1 electron and this chlorine atom akan dapat 1 unpaired electron. Nampak tak kelas? Dua-dua chlorine atom akan dapat 1 unpaired electron each. Okay, kalau you all nak tahu spesies. Nah, spesies di mana dia cuma ada 1 unpaired electron. Guys, so this species is what we call free radical. Nah, itu ada free radical class. Apa itu free radical? Free radical is an uncharged chemical species that contains an unpaired ataupun a single electron. Contohnya macam ni lah. So these two class ni, so ini apa kita sebut sebagai chlorine radicals. Nampak tak? Dia ada 1 unpaired electron. Okay, you guys familiar dengan cation dan anion kan? Okay, cation dia adalah positively charged. Anion adalah negatively charged. Tapi chlorine dia neutral. Dia neutral tetapi dia cuma ada 1 sahaja unpaired electron. Biasanya kalau cation ataupun anion dia akan tak cukup sama ada dia tak cukup sepasang elektron ataupun dia terlebih sepasang elektron kan? Itu dia akan jadi sama ada cation ataupun anion. Tapi for the case of radical class, dia akan ada 1 unpaired electron. And always remember guys, the products of homolytic cleavage is always kita akan dapat free radical. Guys, free radical ni maksudnya radical bebas tau, bukan radical percuma. Kan ingat dapat percuma radical pula, bukan percuma radical, dapat radical bebas. Itu maksud free radical. Okay kelas Itu untuk products of homolytic cleavage. Okay. Seterusnya, macam mana kita nak tunjukkan this homolytic cleavage dalam equation? Dia macam ni tau kelas. Saya padam ni dulu. Katakanlah tadi kan, kita ada chlorine molecule kan. Dan kita tahu, this chlorine molecule akan, this bonding here akan putus secara homolytic kan. Jadi macam mana kita nak gambarkan this homolytic cleavage? Guys, kita akan gunakan this single-headed arrow. Macam mana rupa single-headed arrow ni? Begini kelas. Boleh nampak tak dekat skrin? Ataupun ada punya nota pun ada kan? This kita panggil sebagai single-headed arrow. Ataupun ada sesetengah buku reference, dia menamakan ini sebagai fish hook arrow. Arrow mata kail. Siapa yang kaki pancing ni kan tahulah macam ni kan rupa mata kail tu kan. Inilah dikatakan fish hook arrow. Nampak tak guys? Dia punya arrow dia single-headed. Dia bukan double-headed macam ni. Ini double-headed. Ini adalah single-headed arrow. So this is the arrow yang kita akan gunakan untuk nak tunjukkan this homolytic cleavage. Okay. Sekarang macam mana nak letakkan arrow ni pada this equation untuk kita nak menunjukkan homolytic cleavage kan? Okay kelas. Sekarang kita dekat mana yang putus? Yang putus dekat sini. This bond here breaks. Secara homolytic. Kenapa homolytic? Sebab kita ada 2 atom yang sama electronegativity. Okay. Jadi bila ikatan ni putus, so dia akan putus secara homolytic. So right now macam mana nak tunjukkan kan? Okay, apa kita akan buat kelas macam ni. Sekarang kita tahu yang 2 elektron tadi ni yang membentuk bonding ni kan. Jadi maksudnya setiap atom chlorine akan dapat 1 kan. Jadi apa kita akan buat kelas? You guys kena buat macam ni. 1 arrow daripada this bond, dia akan pointing towards this chlorine. Nampak tak guys? Arrow yang saya gunakan nampak? Single headed. Dan 1 lagi arrow dia akan pergi pada this chlorine.
Nampak tak guys? Sebenarnya dia cara untuk kita nak tunjukkan homolytic cleavage. Ataupun kalau you guys nak buat macam ni, boleh je satu lagi you guys letak kat bawah like this. Boleh juga. Tapi yang penting, ingat, yang penting di sini arrow itu mesti single headed ataupun half headed arrow. Bukan fully headed arrow, bukan double headed arrow kelas. Dan perhatikan pergerakan elektron itu daripada mana? Pergerakan elektron mesti daripada bonding, putus, pergi dekat atom tersebut. Nampak tak guys? So inilah dia. Kita akan dapat 2 radical chlorine. This is one example lah. Ada lagi sebenarnya yang berlaku this homolytic cleavage. Cuma ini satu contoh yang saya gunakan dekat sini. Okay, everyone So ini the first type of bond cleavage yang pertama. Okay, homolytic cleavage. Okay, seterusnya. Kita tengok contoh lah. So hopefully you guys akan lebih nampak. Inilah tadi kan, yang saya gunakan contoh ini tadi. Kita ada chlorine molecule. Okay, when this chlorine molecule kita expose under sunlight, UV ni represent sunlight lah ataupun represent the presence of light, cahaya matahari. Okay kelas, jadi bila kita letak di under UV ataupun under sunlight, so apa akan berlaku? The molecule of chlorine akan berlakunya homolytic cleavage. So bila berlaku homolytic cleavage, so means that this bond here akan break secara homolytic. Jadi apa akan berlaku kelas? So this chlorine atom akan get 1 electron and this chlorine atom akan get another 1 unpaired electron. So apa produk saya remember? Product of homolytic cleavage kita akan dapat free radicals. Jadi in this case guys, kita akan dapat chlorine radicals. Okay, ini untuk contoh chlorine tadi. Okay, contoh yang lain. Guys, nampak tak? Kita ada apa kat sini? Kita ada ethane. Sejenis alkane So this is ethane. Okay, right now class kita tahu this carbon and this carbon mempunyai similar electronegativity, betul tak? In fact, alkane, dia punya alkane adalah non-polar molecule kan ataupun non-polar compound. Sebab tu dia punya ikatan ialah non-polar. Jadi bila berlaku pemutusan ikatan, guys, sama juga. Jadi this bond here akan break secara homolytically. Dia akan break secara homolytic. So bila break secara homolytic, samalah. Maksudnya this bond akan putus. So 1 electron akan pergi dekat this carbon and another 1 electron akan goes to this carbon. Jadi apa kita akan dapat kelas? Yang sebelah kiri tu kita akan dapat this radical. Nampak guys? This radical. Apa Dia ada satu unpaired electron. So menjadikan dia radical. Dan satu lagi yang sebelah sini ni kelas. So ini akan menghasilkan another radical. Dan kalau you guys tengok dekat sini guys, what do we call CH3 group? Siapa tahu? CH3 kita sebut apa? Methyl. Kan? Methyl group kan CH3. So in this case guys, both of these kita akan dapat apa? Kita akan dapat what we call as methyl radicals. Okay, kita akan dapat radical methyl. Okay, nampak kelas Okay, and then kita pergi pada the next. Yang seterusnya, kita ada methane. Guys, methane the simplest alkane. Metana, methane. Okay, ini pun sama. Kan kita tahu, ikatan antara C dengan H juga adalah non-polar. Okay, non-polar. So when this bond here breaks, guys, bila ikatan ini putus, so sama juga, dia akan putus secara homolytically. Jadi bila homolytically, this bond is broken secara homolytic, so this carbon akan get 1 electron, so this hydrogen akan get 1 unpaired electron. Jadi apa akan berlaku kelas? Kita akan dapat, nampak tak? Ini samalah macam atas tadi kan? Apa ni? Kita akan dapat methyl radical, and what happen to hydrogen? So hydrogen akan jadi ini kelas. What do we call hydrogen with 1 unpaired electron? Okay, hydrogen radical lah. Okay, kelas ataupun hydrogen atom kan. Hydrogen memang ada 1 elektron saja kan. Jadi kita akan dapat inilah kelas. Itu sekiranya kalau this bond here is broken secara homolytic. Okay, so these are a few examples kelas a few examples of homolytic cleavage. Right, seterusnya kelas. Kita move on to heterolytic cleavage. Tadi homolytic. Kita tahu homolytic break secara symmetrically. Jadi heterolytic ni kelas, dia adalah opposite of homolytic cleavage. Jadi macam mana?
Inilah dia. Okay, kalau tadi homolytic cleavage berlaku dekat mana? Berlaku pada non-polar bonding. Tapi for the case of heterolytic cleavage class is this cleavage ni occurs in a polar bond. Dia berlaku pada ikatan yang polar. Kita guys pernah ajar kan macam mana suatu ikatan itu boleh polar apabila ikatan tersebut dibentuk oleh dua atoms yang berbeza electronegativity. So that makes the bond is polar. Jadi untuk polar bonding ni kelas, bila dia putus, dia akan putus secara unsymmetrically. Kenapa unsymmetrically? Sebab bila putus kan, satu atom akan dapat a pair of electron, satu atom lagi akan dapat nothing, tak dapat apa-apa. Kenapa? Sebab bila berbeza electronegativity kelas, okay, jadi siapa yang more electronegative, so dialah yang akan dapat a pair of electron. Jadi yang kurang electronegative, so itu akan dapat tak dapat apa-apa. So maksudnya elektron dia takkan dapat hasil pemutusan ikatan tu, dia tak akan dapat apa-apa elektron. Dan due to this guys, sebab itulah kita akan dapat apa tahu products. Kalau homolytic tadi, kita dapat free radical. Tapi kalau heterolytic cleavage guys, kita akan dapat cation dan juga anion. Okey, contoh dia macam ni kelas. Okay, katalah kita ada this molecule. Biasanya kita ada this molecule, AB molecule, dan kita tahu A and B, both of these A and B atoms mempunyai berbeza electronegativity. Ataupun dia punya delta En dia adalah greater than 0. So maksudnya this bond here is polar. Kan? Ikatan adalah polar. Okay. So right now class, katakanlah ikatan ini putus. Okay, berlakunya pemutusan ikatan. And since the bond is polar, so apa yang berlaku guys? Okay, dalam kes ni kan. Okay, katakanlah sekarang ni A is more electronegative than B. Ataupun kalau you guys lukiskan polar arrow, ingat lagi tak guys? Polar arrow. So polar arrow dia akan pergi ke sini kan? Sebab apa? Sebab A itu is more electronegative. Sebab tu dia punya mu dia, guys, not equal to 0 kan? Ingat lagi tak? Ni, last time you belajar ni kan? Okay, maksud the whole molecule is polar. Okay, right now, bila ikatan ini putus guys, since A adalah more electronegative than B, so bila berlakunya cleavage, nampak tak guys? Nampak tak perbezaan? Kali ini, kita tidak lagi menggunakan single-headed arrow ataupun fish hook arrow. This time around guys, we are using double-headed arrow ataupun fully-headed arrow ni. Okay, dan kalau you guys perasan, untuk heterolytic cleavage, elektron ini ataupun arrow ni guys, dia hanya satu atom saja yang kita akan tunjukkan arrow. Kenapa? Dalam kes ini, bila this bond here breaks, these two electrons here, both of these electron akan pergi pada A. Nampak tak? Dua-dua elektron yang putus ni akan pergi dekat A. Why? Because A is more electronegative. Sebab tu ada satu arrow saja. Kalau homolytic tadi ada dua single-headed arrows. Why? Because each atom akan get one electron each. Itu homolytic cleavage class. So dalam kes ini, apa yang berlaku tahu? Tengok apa jadi pada A. Nampak tak kelas? So A akan ada additional lone pair electrons, and ini menjadikan A adalah negatively charged species. Ataupun A ini guys, dia akan jadi anion. So apa jadi pada B? So B akan kurang sepasang elektron kan? So bila B kurang sepasang elektron, so B akan jadi positively charged species. Ataupun lebih dikenali sebagai cation. Nampak tak kelas? Perbezaan yang sangat obvious, yang sangat ketara di antara homolytic cleavage dengan heterolytic cleavage. Saya ulang balik, homolytic cleavage, kita akan dapat apa tadi? Free radicals. Tapi kalau heterolytic cleavage class, kita akan dapat anion and cation. Okay, dan lagi pergi perbezaan dia, penggunaan arrow kan. Kalau homolytic tadi kita gunakan single-headed arrow, tapi kalau untuk heterolytic cleavage guys, we are using double-headed arrow. Okay? Okay, everyone Right, kita tengok lagi contoh. Okay, kelas. Ini mungkin
satu term yang saya rasa new to you. Mungkin you all tak berapa familiar dengan this term kan? Okay, dia macam ni. Kelas. Ingat if the heterolytic cleavage involves carbon atom. Ingat kelas, involves carbon atom, kita akan dapat two possible products. Okay, yang pertama guys, kita boleh dapat satu spesies yang dikenali sebagai ini. Apa ni kelas? Carbo-cation. Carbo-cation. Saya ulang balik sekali lagi. Carbo-cation. Nampak tak? 3 kali saya ulang perkataan ini. Kenapa? Sebab saya pernah jumpa ada student kan, dia sebut apa tau ni kelas? Dia sebut carbocation. Kelas, ini bukan carbocation. Ini carbo-cation. Bukan carbocation Dia kalau tak ada karbo kat depan ni, dia boleh sebut betul cation. Tapi bila ada perkataan karbo, terus jadi carbocation pula kan. Bukan carbocation ni kelas So inilah carbo-cation. So what is carbo-cation? Carbo-cation adalah positively charged carbon atom. Ataupun kalau saya lukis kat sini macam ni lah. Kelas ini. C+. Inilah positively charged positively charged carbon atom. So itulah dia apa kita sebut sebagai carbo-cation. Okey. Ataupun kita juga boleh dapat ini kelas. Ini apa pula? Inilah carbon ion. Okey, carbon ion. So apa itu carbon ion? Carbon ion pula adalah negatively charged carbon atom. Ataupun carbon atom yang ada lone pair. Kelas, dia ada satu lone pair. So itu adalah carbon ion. Jadi meaning that class, heterolytic cleavage ni, kalau melibatkan carbon atom, kita ada dua kemungkinan. There are two possibilities of products yang kita mungkin akan dapat. Sama ada kita akan dapat carbo-cation ataupun kita boleh dapat carbon ion. Jadi macam mana kita nak tahu dapat mana satu? Kita kena tengok carbon itu terikat dengan apa. Kalau carbon itu terikat dengan more electronegative species, kan, bila putus, dia akan jadi carbo-cation. Tapi kalau carbon atom tersebut terikat dengan, for example, macam metal. Kan metal, kalau kita compare dengan carbon, metal is more electropositive than carbon. Kan? Jadi maksudnya apa? Carbon akan jadi more electronegative. Dalam kes ini kelas, apabila carbon is bonded to metal, for example, so bila putus saja ikatan tersebut, so carbon akan dapat sepasang elektron. So bila carbon dapat sepasang elektron, so that's why carbon atom tadi akan jadi carbon ion. Sebab tu heterolytic cleavage ni kelas, yang melibatkan carbon atom, kita kena tengoklah carbon tersebut terikat dengan apa. Kita apa? Nanti kita tengok contoh supaya you all akan lebih nampak. Okey, seterusnya kelas. Okey, saya nak cerita pula tentang carbo-cation. Carbo-cation. Bukan apa? Bukan carbocation carbo-cation. Okey, let's look at carbo-cation class. Right. So apa itu carbo-cation? Saya ulang balik sekali lagi. Carbo-cation adalah suatu molekul di mana dia mempunyai carbon atom ataupun kita katakan dia mempunyai positively charged carbon atom, and this carbon atom ada 3 ikatan. Yang tadi itulah yang saya tunjukkan pada you all tadi kan ni, like this. Kelas, dia mesti macam ni. Nampak? This carbon atom, dia positively charged dan dia ada 3 bonds. Like this. So itu adalah carbo-cation. Dan kelas, disebabkan oleh nampak tak, carbo-cation ini, dia boleh buat 3 bonding kan. 1, 2, 3 kan. So that's why, kalau this carbo-cation is bonded to one carbon, dia adalah primary carbo-cation. Kalau dia bonded dengan 2 carbon atom, so it is a secondary carbo-cation. Tapi kalau this carbo-cation bonded to 3 other carbon atoms, so this is a tertiary carbo-cation. Okay, kenapa saya highlightkan benda ini? Sebab kejap lagi kita akan tengok tentang apa kelas? Tentang stability of carbo-cation. Kejap lagi saya akan tunjukkan. Okay, seterusnya kelas. Okay, tengok contoh. Nampak tak kelas? So inilah one example of carbo-cation. Okay. Okay. Dan kalau nak tahu carbo-cation sebelum ni
nama lain bagi carbocation adalah carbonium ion. Ini dulu-dululah, dulu-dulu dia dikenali dengan istilah ini. Carbonium ion. Tapi sekarang ni kita dah tak guna lagi dah guys istilah ini. Kita gunakan istilah carbocation. Tapi manalah tahu kan, tiba-tiba you ada terjumpa istilah ni kan, carbonium ion. So carbonium ion tu merujuk kepada benda yang sama lah, merujuk kepada carbocation. Itu nama lama dia lah. Dulu-dulu dia dikenali sebagai carbonium ion. Okay. Right. Jadi sekarang apa ciri-ciri guys carbocation ion ni? Ingat So carbocation ion ini, ingat, it can be defined as any even electron cation. Nampak tak guys? Apa maksud any even electron cation? Even electron means elektron dia adalah bernombor genap. Okay? That possesses, yang mempunyai a significant positive charge on the carbon atom. Nampak tak guys? Kita ambil contoh lah example yang saya bagi kat atas ni kan. Nampak tak guys? So this carbon adalah positively charged. Okay, dan cuba you guys kira dia punya bilangan elektron dia pada this carbocation ion. Nampak tak? 2, 4, 6. Nampak tak? Bilangan elektron dia adalah bilangan elektron yang genap. Even numbers kan? 6 adalah even number kan? Okay, so that's why dia mempunyai even electron cation, okay, yang mempunyai positively charged pada carbon atom. Nampak tak guys? So inilah dia yang dikatakan carbocation. Okay, seterusnya. Right, a carbocation ion can be formed through heterolytic cleavage. Betul lah. Contohnya macam ni kelas. Okay, katakanlah kita ada this compound. Okay, kita ada this compound. Ini kalau you nak tahu nama compound ini adalah kita ada 2-chloro, 2-methyl propane. Ini nama compound inilah. Okay, sekarang kita tahu kan, this carbon is bonded to chlorine. Dan kita tahu chlorine is more electronegative than carbon. Kan, bila chlorine is more electronegative than carbon, that makes this bond here adalah polar bonding. Kan, ikatan ini guys, ikatan ini adalah polar. So, bila ikatan ini adalah polar, apabila this ikatan breaks, kan, when this bond breaks, dia akan break secara heterolitik. Jadi, bila putus secara heterolitik, siapa yang akan dapat sepasang elektron? Chlorine. Sebab apa? Sebab chlorine is more electronegative. Jadi macam kita nak tunjukkan kelas heterolytic cleavage, kita akan gunakan double headed arrow tadi kan? Kan kita akan gunakan double headed arrow. Jadi nampak tak guys? Bila putus, si elektron daripada this bond, sepasang elektron dekat sini, kedua-dua elektron akan pergi pada this chlorine. Kan, sebab apa? Sebab chlorine is more electronegative than carbon. So ini menjadikan apa kelas? Ini akan menjadikan, okay, nampak tak? Carbon akan kurang sepasang elektron. Dan kalau you guys ingat lagi kan, you guys kan dah kira, dah diajar kira formal charge, remember? Ingat tak nak kira formal charge? Cuba you guys kira formal charge of this carbon ni. Kan, carbon berapa valence? 4. Jadi 4 minus, guys, 4 minus berapa ni? 3 kan? 4 minus 3, okay, ada bilangan bonding ada 3, ada lone pair tak? Tak ada. Jadi 4 minus 3 minus 0. Jadi kita akan dapat berapa guys? Kita akan dapat 1 kan? Jadi apa maksud 1 ini? Maksud dia formal charge of this carbon is plus 1. Kan? Formal charge plus 1 guys. Sebab itu apa berlaku? This carbon atom akan jadi positively charged. And what do we call this positively charged carbon? Itulah dia yang kita sebut sebagai carbocation ion. Itulah dia carbocation ion kelas. Okay, and what happened to chlorine? Since chlorine dapat sepasang elektron, so chlorine akan, bila dia putus, dia akan jadi apa? Dia akan jadi chloride ion. Dan kita tahu chloride ion ini apa? Chloride ion adalah suatu anion. Nampak tak guys? The products of heterolytic cleavage is always kita akan dapat cation dan anion. Okay, jadi in this case guys, kita akan dapat satu carbocation ion. Okay, dan juga kita akan dapat suatu anion which is chloride ion. Okay, nampak kelas itu dikatakan carbocation ion ini boleh terhasil apabila ikatan itu putus secara heterolitik.
Okay, right. Kita move on. Seterusnya, carbon ion. Carbon ion. Okay, carbon ion pula can be defined as apa tau? Carbon ion can be defined as anion. Ingat carbon ion adalah suatu anion. Okay, anion yang macam mana? An anion in which carbon atom has an unshared pair of electrons. Ataupun apa kelas? Carbon atom has lone pair electrons. Okay, dia ada lone pair electrons and this carbon atom bears a negative charge. Dia adalah bercharge negatif and usually dia akan terikat dengan 3 substituents. Okay, dan kalau kita kira the total number of electrons, kita akan dapat total dia akan jadi 8 valence electrons. Okay, contoh dia macam ni kelas. Nampak tak? Tak, kali ini kita ada this carbon ion. Nampak tak kenapa this carbon adalah carbon ion? Yang pertama guys, tengok ciri-ciri dia apa. Yang pertama dia ada lone pair electron. Nampak tak? Lone pair electron. Okay, dia ada sepasang kan elektron. Lepas tu kalau kita kira ada berapa elektron ni kelas? 2, 4, 6, 8. Nampak tak? Total dia akan mempunyai 8 valence electrons. Okay, dan kalau you guys kira dia punya formal charge, cuba kira formal charge ni kelas untuk this carbon atom yang tengah ni. So 4 tolak 3 tolak 2 berapa? Bukankah kita akan dapat -1? Nampak tak? Sebab itulah dia punya charge dia adalah -1 ataupun kita akan dapat suatu negatively charged carbon. Okay guys, so inilah dia apa yang disebut sebagai carbon ion. Okay, carbon ion. Okay, kelas itu beza antara carbocation ion dan carbon ion. Dan carbon ion juga boleh terhasil daripada heterolytic cleavage. Contoh dia macam ni tau kelas. Nampak tak? Sekali ni kita ada this compound. Okay, kalau tadi carbon terikat dengan apa? Terikat dengan klorin. Tadilah kan carbon terikat dengan klorin, previous example tadi. Right now kita ada carbon atom which is bonded to lithium metal class. Okay, kalau tadi klorin, kan kalau kita compare dengan yang tadi kan, tadi carbon terikat dengan klorin. Klorin adalah more electronegative than carbon. Sebab tu bila putus, elektron akan pergi pada klorin. Kan, itu yang previous example tadi. Kita akan dapat carbocation ion kan. Dalam case di second compound here class, kita ada carbon yang terikat dengan lithium. Okay, ingat lagi tak lithium dekat mana? Lithium group 1. Kan carbon group 14. So in terms of electronegativity, kan you guys dah belajar kan kalau kita move across a period daripada left to right, what happen to electronegativity? Electronegativity akan increases. Maka electronegativity bertambah. So sekarang ni guys, antara carbon dengan lithium, carbon atom is more electronegative than lithium. Nampak tak kelas? Jadi bila ikatan ini putus, kan when this bond here breaks, siapa yang akan dapat sepasang elektron? Of course, species yang more electronegative kan? So that's why in this case class, apa yang berlaku adalah, apa tahu? Okay, since carbon atom is more electronegative, okay, daripada lithium, kan? Apa yang berlaku kelas? Bila ikatan itu putus, nampak tak? Ni. Okay. Okay. Nampak? When this bond breaks, nampak tak? Carbon akan get a pair of electron. Why? Because in this case, carbon is more electronegative than lithium. Jadi both bonding pair electrons akan transfer to carbon atom. Bukan pergi pada lithium, no. Dia akan pergi pada carbon. So ini menjadikan apa kelas? Ini menjadikan bila ikatan ini putus, dekat carbon ni dia akan ada lone pair like this. Kelas, dia ada lone pair, nampak tak? Dan bila kita kira formal charge tadi, kita akan dapati this carbon akan jadi negatively charged. Ataupun apa? Apa istilah dia tadi? Guys, negatively charged carbon, kita akan dapat suatu carbon ion. Dan perhatikan guys, apa jadi pada lithium? Lithium akan kurang elektron. So that's why lithium akan jadi lithium ion. So meaning that class, kita akan dapat suatu carbon ion dan kita akan dapat cation. See, the products masih sama. Kan dalam heterolytic cleavage, kita akan dapat cation dan anion. Cuma in this case, kita dapat carbon ion dan kita dapat cation class. Itu yang saya kata
carbon ion dan juga carbocation ini, dia akan terbentuk depends on ikatan itu macam mana. Ikatan antara karbon itu dengan apa? Adakah karbon itu terikat dengan more electronegative atom ataupun karbon itu terikat dengan less electronegative atom. So itu yang akan tentukan sama ada the products kita akan dapat carbocation ataupun kita akan dapat carbon ion gas. But basically guys, itulah dia yang dikatakan carbocation dan carbon ion. Okay, alright, seterusnya. So ni tak ada apalah, ini just saya buat satu summary lah. Okay, tak apa, nanti saya akan share this slide dengan you all. Okay, so ini yang apa kita bincang tadi lah kelas biasanya kalau soalan minta you guys buat perbandingan, kan, kita tulis macam ni lah. You guys buat dalam table macam ni. Yang pertama you guys cerita apa? Apa beza antara homolytic dan heterolytic cleavage? You guys cerita tentang macam mana pemutusan ikatan itu berlaku. Bukan macam mana, di mana. Di mana pemutusan ikatan itu berlaku. Kalau homolytic, dia berlaku pada non-polar bonding yang mempunyai two atoms with similar electronegativity. Tetapi kalau heterolytic cleavage, dia berlaku pada polar bonding yang melibatkan two atoms with different electronegativities. Jadi itu the first difference lah. Guys, itulah perbezaan yang pertama. Okay, ini perbezaan yang pertama. Sorry kelas. Kenapa ni? Okay, ini yang pertama lah. And then perbezaan yang kedua, you guys boleh nyatakan macam mana pemutusan ikatan itu berlaku. And then yang ketiga, guys, you guys boleh nyatakan apa produk dia. Ingat, whenever kita nak buat comparison antara homolytic dan heterolytic cleavage, so these are the points. These are the points yang you guys kena highlight. Dan kalau boleh guys, lebih baik, yang lebih baik you guys masukkan juga yang keempat, bagi contoh. Tunjukkan contoh equation. Satu contoh untuk homolytic cleavage, satu contoh untuk heterolytic cleavage. Jadi kalau you guys buat empat-empat ni, insyaAllah you guys akan score full mark untuk this question. Kalau soalan tanya macam ni lah kan, apa beza antara homolytic cleavage dan heterolytic cleavage. Okay, in the next lesson nanti kelas, kita akan sambung dengan part yang seterusnya. Di mana dalam the second part of 11.4, kita akan tengok ini pula kelas. Okay, tadi saya dah perkenalkan pada you all tentang carbocation ion dan carbon ion kan. Selepas ini dalam second part of 11.4, kita akan tengok macam mana kita nak tentukan the stability of primary, secondary and tertiary free radical, carbocation ion dan carbon ion. And then kita akan tengok pula apa yang menjadikan carbocation ion dan carbon ion ini stable. Jadi guys, stay tune untuk next lesson nanti. Itu saja daripada saya. Kita jumpa lagi dalam next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys. Bye.